Yang borotan Jogu Korbo asa takas ma ingat kamu atana mandok batara guru muncul lagi nokom manugot nyala patong harian paridan nasuk-suk perdeke tunuturan baik jama masokodang ni yang borotan arakup sanggul borotan baringin nirau ni hotang ba dausa itu ngani alama pangataran ni anak pangataran ni boru na di jolo jabu ni namar apang namar jual namar sa namar tuai sila pangisina asasaw ni dokon ni upama martupur mabaringin mardaka mahatok karyara asama toro mahita maribur matakang majuara baida mamagodang jong-jong tiang borotan
Partariyas namalo diulaw Satirea namanogu horbo tuborotan yainu agpiamak Partariyas namalo situburi pau sidakkan hopo nasuak songonau siak kumangomo bama jogodang ni la ni horbo tuborotani asa ditogu horbo sitiko taduk bau jakot tuborotani asa sahan ni dokon ni upama binangan ni si mare binokak ni si petua ora sama tabonani hasuhu tonggabe dalam sahat saur matua dalam popok bulung-bulung di dolong ni purbatua saat mai di gunung Manasida bonani hasuhuton dalam saur nang matua asa-asa ni tolu sama tuboten sama ojak borotan toguon na horbo tu borotan sama Manasida jumujuk panggabean badang mama la ni horbo tu borotan O amang Batara Guru, alu-alu johatakon, jongjok kami perbaringin, do inata panyaran ibius, asa takasamang Batara Guru humudul, mabege disop parbuwe sati madingin, sati matogu, toga togu mahamin sisada horda
Sation lao mangido kami akto putri bata mula jadi nabolon asa manangi mamasumasu ibana jiro korda sation dalam akorasi asa dison borsati sati pangidoan sangat pangido badia bisahalan ida opung mula jadi nabolon nahudul di batu di atas di batu barani mangustade di harja marsuduk tu bonana nani linggoman ni haus kama barbar parbatu si ukapok-kapon do binggar si gadingon tu dore si mubal-ubal parmulani bajar julu mulani rumah tu kupaung di garaga julu siripang naobat di lage-lage bulu duri asa ojak ni dokon ni upama si tabatua palingoman si borok bahamu do opung na martua oras mahami suhu di parorot asa soanin dokon ni muse upama usati mahon asa sati pangkabe paroras sama dia mata suhuton asa pepok bulung-bulung idolok ni purbajua na saur hasi damai di bulung dalanang nang saur macua asa bae menggodang ni raja parbani manati huhu martonggo
mulia mahami diulaon satireon alani donon nami mandok mauliate dohami tu raja na tonggam di langit na patuap podai ngoton na hudul di banua holing na mangot sade di batu barane na mangun-mangun yulus-yulus logo di paubus-ubus marangin-angin na lao menuruni dot sahalani daopung pornaga lumeam naga sipitu taduk na mardak kawalu mula ni desa ba maratikot 12 ima parmulani sipaha parbuhuni na obat perbagading na tolu porsikam na ruangon susahit golang-golang asa midik ni upama sada rumah ijuk aku mi rumah gorga saya cuma dihami anak nabi suk jala nama roha asabah magodang ni amak partarias nama lo ima manotor suhut marsoba tu sahala raja mga liat amani marhulane si palu taganing nama lo marsarune ba musema godang ni sorry so aliaban sorry so abubuan napi tu halimalim napi tu halisolam sinolapon ni botona si boru panolapan asa ojak ni lokon upama tubuh mahariara di balian ni huta seorang madihasutonon anak namar sahala jala si tonggo tua asabama godang ni mangido godang tu sahala ni hasatian
Nuait piamang Batara Guru Mujul Batara Guru Padapotan Juang ila kuboti karuni paidjoan na jagar naulina dengan panonotan nama dok mau tuamu asai ngotamu jo godang na upangi doon hata madak mau liate tuinata sibur malim amang Batara Guru amang nama lo ngabe ko godang ni naparjuloi baba mamu se hasahatan godang ni raja nanyabi ni 15 tinupak ni bola kola na tumudalo jauh na dumapakot coba para garu-garu si volta langit para haranga sulu-sulu partapian na manuruk para si solahuta por lage-lage si bebiat por manuk-manuk pati raja nama lo marhata-hata por bale padang bale pasogit bale parsobayangan yang hasatian yang isahala asa soni dokon upama songgo adur titi tudolongi si jama polang manupak masahala ni si tua panuturi dao maabat dao bitkolang asa dapat akan nauli panggabe parorasa dihita si parjalani pada mamongkodang ni si boru mau liate Thank you.